Kadokave aphanta adap keme. Pini neli nanglitum pen isi interesting alam nangkacheshare kangtung, mate kacheshare meme ason ison. Non alam adihu mate non apirthe lake digital apirthe apotsi monit atum ajat abirta chala punon kelongdap chat pikpik lapen kelong prap pikpik, lapuson angbong pen non alom isi ove kimi lapen ove kimi ta lo lapen ove barim atum aphan ta lo ison sonni kamatha meme ason mate kelangdun meme ason. Ilitum kadokave ta theklong, social media pen phone kopi pine internet ahormu ke-ot atum aphan an ilitum chinidun lapen thekdunlong. Alam ke lapu henlo, ilitum kachethan dam meme lapen kamatha meme ason abangke. Non alom ke ove udon alam sitame digital apirthe si kejui pina apotsi digital pensi ove udon alam ta chini, chechini lapen chepachini chethek lapuson ake-ongpi do lapen apara tame ilitum chinilo, social media pen kachelong lapen phone lapen kaprek kaprek device ba kaprek kaprek ason pen kachelong, ove udon kachingki alam ilitum arjulong lapen thekdunlong. Lasi labangso aputhak ke ilitum kipudunji alam ta kali, ba kipudunji alam ta ave sitame ison kamathadun meme lapen kadokave atum aphan sitame kapamatha meme ason ison do. Lake kopi apot ma pulo tangte pini neli nanglitum aphan nangkacheshareji topic si lo. Si labangso topic damde aphrang nanglitum kadokave aphan tame choningri lahenlo. Neli labangso atopic pen ajok kadokave aphan sitame kipu siroi lapen kipudun lapu alam ta kali. Sitame isi kamatha meme alam apotsi neli nanglitum pen chesharing to. Lapen video kecheng pen kejut an sitame kelangji aphan choningri-iklo. Lapen nanglitum kelang pen jongsi kopine neli nangkacheshare alam pen jongsi isonbak le do pulo tangte, ba isonbak kachechini meme ason do, chini meme ason pu jongsi nanglitum matha pulo tangte neliphan nangpachini-ik tha, lahenlo choningri. Pini nanglitum pen kacheshareji alam abangke lahenlo, non adihu mate non alom apirthe ilitum chini, ove udon alam kachingki lapen apar ta phone pen ka-related mate phone ke-ot krai hemtun atum angbong jasemet labangso katura kevang ke lahenlo. Ilitum chini phone mane pen jongsi ili kachingkiji, ilitum kachingkiji amonit jongsi anut kaprek pen kachingki pulo tangte lake waiting call, call waiting pusi itum dopo, waiting si nangdopo. Si labangso aputhak call waiting pu ajoine pini ake-ongpi a-couple atum, ake-ongpi achor atum, ake-ongpi a-ove kimi, ove udon alam kachingki along call waiting kedokok pen ajok kachememe lapen kachebohong lapen kachingchek. Lam chot ta kali, call waiting komane alang a-boyfriend a-girlfriend call waiting kedokok pen ajok mane abangke phone chingthurai, mane abangke pine isonbak lapu det, mane isonbak hala pu det pu alam ake-ongpi pini itum social media along theklong lapen hamphang atum, ilitum hamphang atum, akaprek kaprek monit hamphang atum labangso alam kachethan ilitum arjulong. Si call waiting kedokok pen ajok pini ove kimi atum punon lapen kache-en chedotang atum penan song angbong punon nangkachememe ake-ongpi do angbong pen isi kamatha nangji ke lahenlo. Call waiting kedokok, komat pensi call waiting kedo lapen komat pen kachingkibom ahutsi nangli kachingkidun, lapuson alam ilitum chematha akenangsot thetan. Athe ilitum chechini call waiting kedokok ta halabangso amonit nangli ke-call dun ahut kali ante neli kachingkidun, neli ke-call dunbom ahut alangli call waiting along nani kachingkibom abang, call busy kedo abang tame alang ahem asor tahai, kali ante apo apai pen tahai, kali ante angjir a-ik pen tahai. Si lapu-an angbong setame pini ilitum amonit atum lapu-an si chihonthe siroilo lapen lapu-an si ilitum angbong a-confidence nangavelo je lapen ajok tame ilitum chememe thek. Lapen labangso call waiting kedokok pen ajok tame ove udon alam thirklong setame menmen nangchekakdak ta thek. Lapen menmen penan song angbong setame lapen ajok nangkachememe nangkachekak lapuson ta do thek. Lapen mane abangke kamatha, kalile nangmathapo, kopine ison nangklemdetpo, aphi kedo atum aphan akesung krung lapuson nangdo ta thek. Nanglitum ta arjulong tahai, lapen nanglitum ta chinidun tahai. Neli jirpo, neli jirpi atum angbong ta ke-ongpi lapuson pen ajok akachememe do, lapen neli jirpo atum alangtum a-girlfriend pen ke-ongpi labangso call waiting kedokok pen kache-break up mate kachekak tame ake-ongpi do. Nanglitum along tame do tahai, nanglitum ta theklong tahai. Si ilitum pini ladak kamatha dun nangji abang ke lahenlo. Ilitum angbong jongsi confidence ave lapen lapu pu chekha seroi, ning kachethe seroi jongsi ave pulo tangte, ilitum a-life, ilitum akai kopi kopusonsi damji, labang ke matha meme alam binong. Si ahokpet amutpi alam abang ke lahenlo. Nangli call waiting kedo pen ajok, nangli kachingki abang, komat pensi kachi-call, komat pensi kachingki, labangso alam chinidet anle nanglitum angbong action enji aling sitame che-en nangji lapen call waiting kedokok nangli kachingki ahut anut kaprek pen kachingki bom pusitame nanglitum angbong, ilitum angbong kachechini seroi lapen kachematha seroi lapen pupu angbong kacheme seroi jongsi dolo pulo tangte thang a-problem si ave. Sitame non digital apirthe ilitum angbong lapu-ansi confidence avelo, lapu-ansi ilitum ning kachethe seroi kavelo je. Ilitum angbong sitame, nangli sitame, neli sitame ning kachethe seroi kavedet ajoine pini mane angbong pen jongsi call waiting kedokoklo pulo tangte ilitum angbong kachememe lapu-an ake-ongpi ilitum matha dam matha un-e. Si amutpi alam lapen ahokpet alam abang ke lahenlo. Ilitum amonit, ilitum monit atum jongsi kamatha jongsi kopine ason bak chokchelo pulo tangte itum non ilitum akai lake hala alam arjan ason athak real life kali, labang ke real life pina apotsi ladak ke kopine kechokchelo pulo tangte ilitum kachepakengji atovar ave. Ephong jongsi nangli keletlo pulo tangte lake keletlo. Real life along ke kopine chokche chot pulo tangte ka-edit pen ajok pachok me lapen pakeng me. Sitame ilitum real life along ke lake pachokno lapen pakengno. Lapusi kechepakengji aphan, kechepakengji aphan abang ke nangli lapen neli alongsi dolo. Lapen ilitum kadokave alongsi labangso pu do. Apotsi ilitum matha pame nangji, call waiting pen ajok, mane abang ke apran kache-en ta doji, mane pen abang ke areng ahung pine pen ansong angbong kachekak lapen pine ove udon alam ning kachedok ning kachingsam angbong thirklong thirklong sitame kachekak alai ta nangdokok athek si call waiting kedokok pen ajok nanglitum angbong alam chedande ako, alam chedande aphrang, a-action che-en aphrang chematha pametha. Nangli kachingki bom abang call waiting kedo komat pensi kachi-call lapen komat pensi labangso ahut alang alam kachingki bom ma, labangso alam chechini pame aphi le ilitum chepakenglo pulo tangte nangli lapen neliphan, athe itum aphan, ove kimi atum aphan ansose atovar meji pu henlo neli kamatha ke. Si non along call waiting ilitum aphan ake-ongpi a-problems nangdolo. Labang ke ahok alam lo, phone ilitum aphan mepik, sitame ilitum ake-en thekthe pen ajok tame ake-ongpi atum do. Isi isi a-phone anam jongsi 10000, 20000 a-phone jongsi ilitum mane pen phone kachingki bom ahut call waiting kelongdun pen ajok, ning kejangji pen ajok, ilitum a-phone chingthurai pulo tangte labangso phone kenamji aphan ilitum api apo atum ko-an ilitum aphan nangkiripi nangkeduk aduk kedo ajakong lapen apor kachepa-ik ma labang matha tha, matha pame nangsilang pu abang lo. Lapen aparta tangka poisa kepalong abang ke lake sungpik, lapen tangka poisa kepalongji aphan ilitum api apo atum ang-i kangsam kar-om abang lapsi ove kimi atum aphan, ilitum aphan kadokave asomar aphan ason thak asomar nangkachinghon ajoine ilitum kehang aling a-phone sitame nangkenampi lapen ilitum aphan nangpilo. Sitame ove udon alam nangdolo pu pen ajok halabangso ahut ilitum kachingki nangji abang mate ilitum ning kedok abangphu bangphi abang mane pen call waiting kedokok ajoine, call kelongdunde ajoine ilitum a-phone chingthurai pulo tangte labangso akanahok komat alongsi dolo, labang ilitum matha pame sinang. Si call waiting kedo lake nangli along kalidet, nangli longdet kalidetji, anut kaprek along ta doji. Sitame labang ke ilitum matha pame nangji, lang call waiting kedokok pen ajoksi ilitum phone kachingthurai nangji lapu kali. Call waiting kedokok pen ajoine si ilitum cham kachepadam nangji lapu alam kalidet nangji. Call waiting kedo na ilitum angbong kopine kachepakengji atovar doji, lapen kopine kachematha seroi lapen kachepachok thu atovar tame ilitum along doji. Si matha pame lonang. Si pini pen ilitum ove kimi atum akengkam ke lake inglit mui apotsi itum matha pame pen le kengkam chijorlo pulote call waiting sitame ilitum aphan thangta nangpasesak sedetji. Si call waiting pen ajok ilitum matha pame nangji lapen ilitum a-call waiting Lake pi po atum ta nangmathadun nangkesungdun, lapuson kalidet si ilitum cheplang nangji, matha nangji pu henlo si, ante pini ilitum atopic abang ke thek pen kethan dam ke la-an henlo. Si kopine kechokche do pulo tangte nanglitum nangpakeng tha. Neli pen nangma-share-ji si ning hang dolo pulo tangte neli description along neli email ID doji, hadak neli email ID along sitame nanglitum nanglo ta chok, pen nangma-share si roi ta chok. Pen ante pini avideo aphan lapu-an ington-ik thok lonang, kardom.